Hello, hello. Ko bel Zomi hin, lungkim lohna bel tawm bel, tawm bel hi loin om pian ta e maw. Mungmungte zong a hih theih leh kiam khe lel le mare. Hi lel le. ZRA te khawng zo ngei lo dia. Pupa tuanpa hunah zo ngei lo dia ca. Ngap leh. Mare Zo Mungmung. Hi na, hi teng pan, a mute in zong hong comment un la maw. Ko i muhna dan kong gen in zong zo lel dia, Zomi e. Ei, Zo Mungmung, ko sum duh dan tua dan mi poi cih dan hi lo e. ZRA cih pen tua dan, poi lua dan cih dan, tua dan no i muh dan na hi lo e maw. No CNA te khawng na na khat uh a kipawl mang bek vua, Zoland zong sam lai, zo ngei kei na vek vua kipawl vo. Maw, ko zong India tintan ka hi ung ei tu laitak kong ciah leh ung no pawl pen na guh tui huan a kihawp dia. Hi na. Nam sawm le nam kua. Come on, man, let's do it right now. Kikap dia. Open challenge. Hey. You come. Dia. Ha, ha. I welcome. Me welcome. Ci dan hin. Ai ve. CNF, CNA te i khateh neng tawh a nung pai ta lawm lo mate. PDF Zoland le Tonzang ah te Zo Mungmung phoihte maw. A diakdiak in ah tua hoih tak kingaihsun vo. Zoland in ah na lungsim uh na khel ding un ah na pate uh ZRA te kiangah mate. Lung mawhmaina na ngen un la. Tua khit ciangin ah Tonzang a Zo Mungmung nang zong tel ding mahmah ah hong gen lo ding le puang lo ding ka ci hi. Tamte yaw, Zo Mungmung na ngai uh yaw. Gen si vang ka ci zua. Gen uh sihna lei, gen lo thei lo hi zia kang gen a khu. Na thei ei ma. ZRA ten nang bangci ta haksa na om lai ta in ZRA te ei kem ei. Bangci ta na gen thei lai ta ZRA ten ei kep la. Bangci ta, bangci tuka ei khoi uh la. Na thei, na tel ei ma ne. Na ngaihsun thei ei ma. Tua tan ngaihsun in la i aw. ZRA do di pen ei ngaihsun ta lel lecin kei lungsim a khu na tel ei ma. Tua mizia ZRA pen do di ei ngaihsun ta lel lecin. Na mailam hun uh saupi bang ta ne. Tua pi 10 ahi le mailam a pi 100 i hi pen. I tu i ta khangah saupi a di, i tu i ta khangah di ngaihsut ngai hi. Nang na tu na ta khangah di na ngaihsut lo le koi na ngaihsut di la. Nang na ngaihsut lo, nang angsun di pen na ngaihsut zia tua Tonzang a zumin teng zong na zuah ahi. Ken khawh ka sa lel lopi na le i kiteng di la. Tonzang zong om thei kei hi ve cin. Na he, na kilesa a, na kiphausa a hi le i aw. Nang pen na mun na mual pen mun le mual nei lo a i om di la. Ko ZRA cin i simmawh sin. Ko ZRA te pen kipal lo. I Zomi i Zota ka i zia uh a kipal lo ka phet ve uh le i kipan ta te zong i aw. Ko na nawi muk pana kong pat diu la. Na nawi muk kong nuai thiamthiam diu na tel ei ma. Zo Mungmung hoi dong pilvang oi aw. Tua ciang hin gen vang ci ta ei. Ci nai kei aw, gen lai aw. Pen India a om ka khu nang tel ei. I tel si ve cin. Kei pen Tonzang a na khangkhia zong i sing. Lek na le kei pen Tonzang ah tan 10 sangin tua a tha pen na thei ma. Tua mi lama kong pai. Tua mi zawh ciang a phai tua tan 10 sangin lama om ka phet ve le. Tua mi sunga no i awte ham pen ka thei. A hiang i awte ham bang dia ka thei ci leh amau zong Zomi, kei zong Zomi cia tua mi zia Zomi le Zomi hi cia ham kithei di. Ka ngai Thadote ham le koi cia koi ci en dia ka ngailut zia i aw. Ka thei la tua mi zia ken no ham hi ta leh kei ham hi ta leh ka thei la. Nang tua mi pen na na sa in Zomi 914 na ci det kei pen i aw. 914 tawh nong khen pen i aw. Themkhat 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 na na kidok si leh na gei a thau tawi na muan pen i aw. Tua mi pen ei kap dum thei hi tua. Na gei a thau tawi na muan pen pa koi e. Tua mi pen ei kap dum di khu. Na te lei ma. Tua mi tua ciang te le la mawh hamham sin. Tua ciang in gen vang. Lungdam. Ai ve. Ai ve. Hin. A mumung. A lem le. Na kihem khe mai. Kivik lo dia. Na ngap ong na nang, nong na nang ngap ua le ong na nang ve bua ma de. Hin. Come on, let's do it right now. Come on, man. I welcome. Just now I am coming. Let's do it right now. You wanna fire? What you want, man? Okay. हम लोग का गन तो जास्ती के। What you want? मेरे पास गन नहीं है। मेरे पास तो गन जास्ती के। Do it right now. Do it right now. Just now. Just now. Okay.